Kiel, tara na. Kiel, tara. Tara na. Pasok na tayo. O, lock mo na yung sarili mo. Uy, galing ni Kiel, oh. Ako na. Sabot mo. Sige, kayo manula. Kita kita lalama, oh. Yan, yan. Karin pa mo. Wow. Oh, wala masantingin. Jira, picture mo kami dito sa marami na ano. Uy, Ali kay ni Pama, kay ating kay. Picture pa Kenny. Kaya. Hoy, ano yan, Kiel? Tortoise. Tortoise. Tortoise ma, tortoise. Tortoise. Hello, tortoise. Hello, tortoise. Diretso pa kay ni ma. Kenny pa mo. Yan. Kabi may kanin ma, oh, Kenny. Ay ali, Kenny pala, diretso mo. Amo. Diyan, susulod kitang One, two, three. Ah. Wow! Wow! Wait. Wow, horse! Picture kami sa horse. Nakakalda kami. Mamaldak yan. Sige, ilabas mo yung mukit ang kaya na yung mga yan. Sige, na yung mga yan. Sige, halyo. Sige. Sige, diretso ma. Tayo. Oh. Uy, tortoise kelo. Daming toys. Hoy, penguin. Ano yan? Penguin. Hi. Dami. Oh. Wow. Pag saan pa picture, mag-post na kamo niya ma. Horse. Yun, picture tayo sa horse. Dami. Picture tayo dyan. Yay! At saka yung tira. Patalahad. Oo.
Kel? Harap. Kel? Ayan. Ngayon na. Kota. Tapak siya. Ay! Ano dun? Ano yan, Kel? Ano yan? Ostrich. Ostrich. Oh, picture tayo kay ostrich. O sige, picturean ko kayo sa ostrich. Kay ostrich. Harap. Ostrich. Kel, harap. Harap. O yan. Diyos ko, magpupunin pala yung picture. Yung may ko sa'yo. Oy, oy. Oy. Oh. Ay, am na. Meron niya Emilio. Mainom ka daw muna ng tubig. Tubig. Ati pa lang kayo Emma. Restaurant to. Nandito kami ngayon sa Clark Safari. One more. Okay. Wow, ostrich. Hi, ostrich. Ay, ostrich. Ayan, nanghihingi ng foods. Si ostrich. Oh. Wala tayong ibibigay. Wala tayong ibibigay. Oh. Where we go? Wow! Ostrich again. Kenny, pahan yan ma. Kenny, yan. Diretso mo. Kenneth. Ali, Kenny. Ayan, picturean ako, Ken ma. Hey, ano yan? Ano yun? Alamid yan. Nano may pagal na kama? Oo. Ah, ganyan. Kaya. Kel, Kaya. Kel, dito muna. Harap dito, Kel. Oh, ano yun natin yan? Punasan natin. Kel, dito. Hmm. Diretso. Diretso mo, oh, sige. Ay, tingnan. Kel, ano to, Kel? At chula kilalam gabon din, ma. Din kaya nga rin, no? Chula kilalam gabon. Ay, puta. Tut. Ay. Sige, dito muna tayo. Ken tampam. Kenny. Saan? Dito? Wow. Sige. Ay, kaya yun, oh. Yun muna pala. Ay, pusa, oh. Kel. Ano yung Kel? Pusa, oh. Ming! Ang laki ng pusa, Kel. Ano yan? Kaya. Kel, ano yan? Ano yan, kaya? Oh? Ay, Lagi na. Ming-ming. hello. Ano yun? Ano yan? Ay, bird. Kel, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Kasulot kaya dyan. Eh, kaya yung yan. Mga ragulang patak. Suot mo. Hindi kita tapang masalilong ka rin, no? Mo. Tuknang naman yan. Mahalin mo. Sabi ang alim mo. O, yung isa. Wait, dito. Masakit na.
baliktad ito. Nana! Nana, oh! Nana! Ayan, yan. Oh, Great Pelican. Pelicanos. Oh, picture. Harap ka dun. Picture tayo. Ah. Oh, dito ka, Kiel. Kiel, picture. Ah, wala na. Umalis na. Harap ka, Kel. Oh, sige, ako na ang bala. Yeah. Ha? Snake. Snake. Ay, dami snake. Ayun, laki ng snake. Ayun. Laki ng snake. Kiel, snake, oh. Laki ng snake. Ay, tunod na. Ay, Ay, ala. laki ng ano, python. Api na yung bitin din, ma. Kel, Kiel, oh. Ayun yung bitin, Kiel, oh. katundo na, oh. Katundo Matudlaan na. talaga din. Mabsiya. No? Lagi ng Oh, niya, mas maragulya niyo. Bitin la rin, ma. Ayan, oh. Dagula bitin. kahit hindi. Mabsila o. May ala siguro manok kanina. No? Laki no, Kie. Kie. Laki no. O yung isa. Ay, ayan din yun. Laki, Kie. Big python. Burmese python. Ayan, gumagalaw. Alo, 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 alo. Gutom. Alo, gutom. Ay, Kiel, oh. Ay, Gutom, oh. Ay. naglasbo ko. Pero, maranap yata, hindi ako. Ako mula kanini. Ako, pahabo ka. Ay, Diyos ko. Ninuyab ya mo. Diyos Ay. ko. Naglasbo. Laki, no, Kie. Ang laki, no, Kie. Oh, Kiel, oh. No, Kie. Ang laki. Oo. Close na. Nag-close na. Ay, ito ko, Kiel, oh. Ayan. Nagising. Ay, ito rin. Okay. Ano yan? Hey, Snake. maumi Python din. Uy, laki. Taba. Laki. Oh, oh my gosh. OMG. Sa, Oh, let's go. ibalik mo yan. Alalakin, ma. Ibalik mo na yan, Kari. Oh, doon tayo. Oh. Iyo yayo. Okay. Sabi mo, kailangan pa yung maging kain. Karakalanak, ma. O rin, oh. Sa pin, yalamin ni mata. Oh, bye-bye, Snake. Bye-bye, Snake. Oo. Ali, pakin, ma. Kenny pa mo. Hindi, mamaya na doon. Pagka ano. Dito tayo. Kenny. Hindi, doon. Dito, Kiel, oh. Doon sa may tiger. Lion. Uy. So, doon sa may lakon. Kita tin bubong kita, eh. Oh. Okay. Kenny kanyan, ma. Yan eh. Oh. Yak pa may pagalma. Yak pam. 1, 2, 3. Yee! Dali. Sige. Oh. 1, 2, 3.
Malamig sumba. Okay. Ayan na, Kel, yung mga ano, Kel, oh. Kel. Pait na pa mong maglakad. Ali, okay. Wow! Ano yan, Kel? Dito muna tayo, Kel. Yao. Ayun! Jaguar. Jaguar! Gutom yung jaguar. Baka maubos tayo niya. Yeah. Hello, Jaguar. Oh, picture tayo kay jaguar. Ade. Hindi. Picture tayo kay jaguar. Kaya mabulot niya. Mali ma. Oh, harap ka kaya. Kel. Jaguar. Madali. Kaya mama mo. Jaguar. Harap ka dun. Yeva. Jaguar. Hey. Hey. Ah. Hey. Hey. Hey, jaguar. Hey, Nano. Hello, Oh, wait. Weni rin, Haina. African Haina. Ureta ka rin, ma, oh. Haina. Sulababo. Ureta, oh. Lalo. Kitang babo ka rin. Aywa. Ayun, nakatago. May tinitang wolf. Ay, ito itang wolf, ma. Ito itang wolf. Ito ka rin, oh. Itang kulay maputi. Ito ka rin. Wolf dito, eh. Saan yung wolf? Ito tama, ito dya. Wolf? Mayoy tayo ka rin. Bala mo ulunan niya. Nakatago. Si wolf? Ayun, Black Panther, Kel, oh. Tulog, oh. Ayun, oh. Ay, ayun. Si Black Panther. Nakatago din. Oh. No? Nakatago din. Oh. Ay, dalawang Ano yan? leopard, Kel, oh. Dalawang? Leopard. Damo, kaya ka pa, ma. Oh, picture tayo kay Leopard. Ayan, kening kay. Ali, kening ka kanyan. Kaya sumangid. How are you? Hi, Leopard. Say hi, Leopard. Hi, Leopard. Kagat tayo ni Leopard. Kel. Harap dito, Kel. Kaya, harap ka. Natatakot ka naman, eh. Natatakot ka, no? Buti, lang hindi. Go. Hi, Leopard. Sabihin mo. Hi. Leopard. Oh, ayaw. Takot, Kel. Kel. Takot ka kay Leopard? Kel, ano yung rin, oh. Ay, ayun. Afrikala rin, eh. Yan na. Mumurang pa lang masika. Makanang indero. Ali, atin lang kaya din, ulit, ha? Atin lang puta. Wow. Kel, wolf, oh. Kel, wolf. Ayun. Ay, taka rin, oh. Lundagan na kanya yan, makalaya pa mo. Sabat, taka rin, kitang bato. Wow. Ay, taka rin, oh. Wolf. Ay, may lang. Malaya, eh. May kulkul yan, ma. Ayan, ayan, lion, no, rin, ma. Lion, Kel, oh. Ayun, yung lion, Kel, oh. Tulog, Kel, oh. Ayun, Kel, oh. Ulit, tama. Ay, gusto pala. Ano na pala? Wow. Eh, dak mo pala. Asiatic lion. No. Ayan, lion din. Kaya. Ayun o, tulog. Tulog. Lion, no, Kel? Ang palang halong dagan. Huwag pumuntin lang kuryente, kita. No? Lion. Nakining lion. Yay! One. Karing, dyan. Muna ka. Pwede na ka man kumang-picture ka rin, eh, ma. Sige. 1, 2, 3. Kel! Kel! Kel, ayun yung tiger, Kel, oh. White tiger, Kel, ayun, oh. Ayun yung tiger. Ayun.
Tulog. Tulog si White Tiger. Anong sabi ni Tiger? Hoy. Anong sabi? Anong sabi ni Tiger? Okay. Sunod mo na. Bumblebee. Okay, next. Underneath there, but he's sniffing. Oh, I see it. Kita mo yan, ma'am, mga porter. Mas mapabog tayo sa Sabi nila, kabasa na kami. Ito na yung trabaho nila. magugulo yan po, magugulo. Ay mga white lion, white eye, tiger. Pagpadating, sigaw na sigaw. Naglalaro niyo ilayo tayo? Naglalaro ngayon mo? Naglalaro sila? Okay, exit na tayo. Kay, call IJ, ay, dyan. Okay, ni kami. Ah, Okay, harap ka. Harap. sana mo. Waki. Kel, harap ka! Waki, harap ka. Paa. Okay. Kaya magkawin dyan. Sige, okay ko mo. O, lalawan mo kami. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dahan-dahan. Sige, aro. Buti pa lamig sapatos ko. Oh. Ay, ano yun? Ano yung bebe? Ay, Ano yun? Ano yan dyan? Peacock. Peacock? No! That's not peacock. Patawa. atin pa kayang ketaw na yung puta nama, painawata pa. May nawat na kita ang ating nahin. Alas 2 na eh. Paano na tayo? Kitang kay ka rin, kay bat ka rin namo. Oh. bahaw niya. Okay. Kitang entrance ka rin ulit ma, oh. Ka rin, oh. Ating bangko ka rin. O, dito sa Chira. Yan ka rin ha. Para Tingnan mo, mag-permit experience na mauhulog ka. Certified at ano magaganda. O, dito. Yan. Yuhu! Chira! Chira! Kel! Kel, harap ka sa akin, Kel. Harap ka ang daddy mo. Kenny ma. O, sa ay, elephant. Elephant. O, harap ka ang daddy mo. Kel! Juan! Kel! Harap ka ang daddy mo. Mamaya na. Juan, dito, Kel. Dito muna. Para, Kel, dito muna. tara. Ay, picture kami dito. Picture kami dito. Okay? Oh, yung ganon. Waki. Oh, yung ganyan. Smile, Kel, smile. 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 O dito sa pyramid.
Kini pyramid ma. Kaya mo nalamo. Kaya nga liwa, buran mo nalamo. Ay, dito, anak mo rin ang pera. Ken, dito. Sa... Kaya, harap ka kay daddy. Bilis! Cute! Kel, Yung ganyan. Ayos. Ayos. Kel, dito muna. Oh. Di, harap ka sa akin. O, dun sa, ano, kay, dito, kaya ng Carabao, ay Carabao. Panag yan, 4C. Timbahid, Ken. Kirap ka! Arap ka, bebe. Oh, let's go. Oh, kaya labas dyan. Takot ako. Kini, oh. Oh, Kel, dito. Kaya may pama. Tala may pama. Ay, sige, okay yan. Yay! Hey! Arab ke? Arab ke? Kel, Please. Okay. Ay. Pasok tayo. Tayo kay Monkey. Let's go. Yun. Let's see Python. Kay Monkey. Ay. Oh, Arab. Arab there. Kel. Bakit ayaw mo? O tara, uwi na tayo. Oh, tara. Ay, pahinga muna. Oh. Ay, hindi daw. Oh, saan tayo? Doon. Doon. Hali, kini mo muna yan, ma eh. Oh, sige. Kining lagun. Pahinga muna tayo ng konti, Kel. Habang O, ano ka na muna? Ali, pagbigyan ka na kita. Wow! Diyan ka daw kayo. Big elephant. Ayan, diyan. Picturean ko kayo diyan. Ay, dito, oh. Yoo-hoo! Kel, harap dito, Kel. Amo. Kel! Kel, harap ka. Kel! Ayun, oh. Ay, daddy. Harap ka. Okay, okay. Okay na. Oo. Wait lang. Alis ka na muna sa ano mo, stroller. Ay, may patatarang.
ganda. Yan kanyan mo. Pink. Halaki nga ay ka pinandi ken ta mag-exit kay bot. Oh, Ken. tayo, no? Wow! Wow, ganda. Ganda, Ki. Picture kami, Ki. Wow, ganda, Ki. Wow. May big giraffe. Takot naman kel. Oh, hawak mo yung giraffe. Ay, giraffe. Ay, monkey. Ay, Ah, takot. Oh. Kel, harap ka na lang dito, Kel. Oh. Dito tayo, dito. Ayan. Hindi lang. Marami lang. Ano? Dito. Oh, aring ka dyan. Oh, dito na kami, Keke. Sige. 1, 2, arap ka, Ke. 1, Kel, arap, Kel. 2, 3. Yay! Yeah. Ah, dito. Balumya pa mo. Alam mo pa naman eh. Yee. Yee. Buti, mahanap mo pa lagi. Ay, daming pencil. Picture tayo dun sa maraming pencil. Ali, magbalik ta pa naman kayo. Makin yung lagusan na yan kay bot. May hahawak ang alunan nito. May bahay pencil. Ano yan? Uy! Picture tayo dito. Picture muna tayo dito. Oh, ara. Harap kaya ay. Kel, harap muna dito, Kel. Kel. Oh, uwi na tayo pagka hindi ka umarap. Dito. Kenya teterak tang kain ng Kelema. Kenya teterak. Ay, dami. Ay, Turtle, Kel. Ay, ang dami, Kel, oh. Tara, kalda. Ayan ma, oh. Balam lubingan, labuntok. Ayan pa, oh. dami. Ayan na rin turtle, oh. Wait lang. Saan tayo? Dito. Yan. Ayan. Ayun ho. Ayun, Ki. Ayun ho. Ayun ho. Kita mo ho. Ki, ayun ho. Yan ho. Dami. Dami, Ki. No? Dami.
Ayan ma, oh. Uya ma, oh. Mayo niya, balang batuya. Ay, kaya yan o. Ay, ito nga hangin na. Ayan. Ayan, kaya. Kaya. Teka may, Oo. teka may lalapapala. Ayan na ma. Ano yun? Oo, guys. Tortoise. Ay, crocodile, oh, ma. Saan yung crocodile? Ay, oo, yung crocodile. Ano yung upstairs? Nagkinog crocodile. Unya ma, crocodile. Kami yung ilonggan. OMG! Crocodile. Dalang pala. Gagi na ba sa akin? Nakita mo? Crocodile. Uy! Mga ganun. Ayun, ayun. Oo. Ito, tortoise. Ito, Kiel, oh. Uy! Mm-hmm. Tortoise. Turtle. Oo. Ayun pa, oh. Yung ano. Nalagyo kasi ka dyan. Tortoise pin. Ayan. Tortoise din mga ragul, turtle detang kulay green. Ela kaya nung dardeni. O rin ma, oh. Pisak ma, oh. Ayan pa. Oh, crocodile. Oh, picture mo sige sa crocodile. Daming crocodile na yan. O tinipon Doremi. O tanging limbog. Ay! Painawat pa. Unya, oh, karagul na, oh. Ma. Mundag ya kanyang kenyan, ma. Tignan natin yung isang malaking crocodile. Mapakyan yating shade. Ayan o! Lagi ng crocodile. Crocodile ke. O, malabo yung cellphone mo. Binuko. Lagi ng crocodile ke. Say hi, crocodile. O deta ma, pisak ko. Oh. Oh, ano yan? Ano yan? Turtle. Anong ika? Lizard. Ah, lizard. Lizard. Laking lizard ke? Hmm. Okay. Ay, karakal, oh. Ay, daming crocodile. Mga nandun pa ka nandun. Nandun doon. Baka sa baba mo. Ay, dito ta pala. Dito kayo po lalabas. Sige. Hawak kayo dito pa pala. Oo. Oo. Oh, dami. Oo, dami. Ay, iguana ma, kadagol na, oh. Iguana. Ayan, iguana. Oh. Iguana and dami. Baboy? Dami. Dami. Ken, pwede ta pa painawak, eh. Pa-picture tayo dito. Saan? Oh, pa-picture tayo dito sa ano nga. Yan. Kenny, tama, oh. Picturean ako, Ken, oh. Sige. Ay, daming fish. Hali, Kenny. Oh, daming fish. Punta namin yung maraming fish. Yay! Ay, daming fish. Ayun. Kuha tayo here. Wow. Wow.
Picture din sa mga fish. Kita ako, kanyan dyan. Oh, picture kami. Kel! Harap ka dun mo. Daming fish. Kel, dito ka muna harap. Oh. Daming fish. Wow. Ang galing. May orange. Anong kulay? Yellow. Black. White. Ano pa? Orange. Pink. Ayan yung revenge. Ay, pagod lang ako kasi mula ko sa gabi, isa siyang goddess. Rene, matalan mo lang. Ah, Hindi, pwede mo lang talan. para makikita mo. Para daw makita niya. Kung man, hindi niya makita. Maanamin dyan. Pindot yan, pindot. Yan. What honker? Ikaw. Takot ka pala eh. Takot ka? Oh, takot ka? Oh, dito. Sakay ka. Oh. Oh, picture mo daw kami. Kel, harap dito, Kel. O, dito, Kel. Kel, harap dito, Kel. Iya. Oo. Ah. Sinaway ka picture. Oh, Ay, nasira. nasira. Yan dito tayo. Sige, ako na magdala kayo. Hindi ako na magdala. Ay, siya mo yung palakaran. Oh, yung pambili. Oh, makagatin niya. Oh, picture kami ah. Picture. Picture kami tahimik. Ayun. Harap ka muna ay daddy mo. Kel, Yeah. Kel, harap muna dito, Kel. Okay, ikang kita. Bagha ako amin. Oh, sit down daw siya dito. Ayan. Ayan, picture on may kita. Oh, ang dami dito. Oh.
Ay, dami. Dami. Oh. Mainit. Dito ka. Wow. Ay. Sige. Ke. Ke. Yan. Ke. Papa. I don't know. Oo. Oo. Oh, picture tayo doon. Chicken. Koko. Chicken. Kenny ma black bear naman ni Ken maretang maragula bear. Oh, tara dito tayo, Kel. Sa Kenny, magaling. Sakay ka, kakagating ka ng bear. Bilis. Oo. Do. Oh, eto, dito. 1, 2, 3. Nasira. Ano yun? Loklok ka pa, Kenny. Upo muna. Ayun ma, oh, black bear, oh, bear, oh. Ayun ma, oh, pangaragul da, oso. Ayun, oo. Tignan mo. Kaya upo muna tayo. Kel, oh, yung oso, oh, Kel, oh, ang dami, oh. Tayo, ano. Alay ko mo itang. Inom ka muna. Ayun na, ayun na. Bear. No? Brown bear area pala yan, eh. Nakita mo, Kel, brown bear? Oh. Si Bumblebird. Si Bumblebird yun. Wow, bear. Sir, mga brown bear tayo, sir. Dito. Bumblebird. Ayun. Pumunga tayo ng pusok tayo kay Bumblebird. Ay, dito. Mas makulit. Hindi po sila magbabalat, sir. Ano yan, Kel? Ayun, oh, bear, Kel, oh. Ano naman yun dyan?